Abi, keu modal usaha geucok péng bank nyang na riba, keumudian dari usaha nyan ka trok jakeuet. Dari modal usaha nyan geuboh jakeuet, kiban huköm jakeuet nyang dari modal nyan, peu kheueh sah? Nyang keudua, ureuëng nyang hana seumbahyang, peu kheueh jeuet si meunyumbeulih? Nyang keulhée, perempuan yang lahir melalui operasi, apakah wajib mandi wiladah ataupun nifas? Mungkin nyan lhée boh peurtanyaan, Abi. Pertama, modal dari péng bank. Meunyoe bank nyan ka pasti bank ribawi, peue mantong nyang geucok pinjaman dari harta ribawi hana seubut milék. Watée hana seubut milék, hana syarat untuk wajéb jakeuet. Karena syarat barô wajéb jakeuet, harta nyan beuna peumilék, beumilék, alheuh nyan beupeumilék nyang teuteuntu. Maka harta koperasi hana wajéb jakeuet. Harta usaha nyang meusyirkah, miseue harta Baitul Mal, hana wajéb jakeuet. Miseue nyan tabuka keudè, keudè teunama masyarakat Meureudu. Soe po keudè nyan? Hana meusoe, keu masyarakat Meureudu. Hana wajéb jakeuet. Hana muayyan malik. Syarat wajéb jakeuet, malik jih beumeuri soe. Nyoe ureuëng Meureudu hana meuri. Ha, jadi harta Baitul Mal hana wajéb jakeuet. Harta nyang dikelola lé pemerintah nyang untuk kepentingan sosial hana wajéb jakeuet. Hana muayyan malik. Adapun pinjaman dari bank bunoe, meunyoe beutôi pinjaman nyan masuk lam kategori riba, nyang namanya riba hana seubut milék, karena harta hareuem. Watée hana seubut milék, sama dengan harta nyan hana milék kheun. Watée hana milék, hana wajéb jakeuet. Cuman, ata nyan nyoe that tapeugah hana soe tem. Hana soe tem beujakeuet lé. Ha? Cuma jih meunoe ka hana rhot keu jakeuet, rhot keu seudeukah kadang. Ya huköm droe lagée nyan lé sunat jih. Nyang modal dari riba, meunyoe beutôi-beutôi nyan péng dari péng riba, hana wajéb jakeuet, karena hana seubut milék. Ha, ma inoe lagée bank Aceh inoe ka mulai diarahkan kepada syariat. Walau hana 100% murni syariat, minimal ilée ka na usaha untuk peusyariat. Maka masyarakat harus tagalakkan untuk menabung di bank yang syariah. Walau gohlom syariah 100%, minimal ilée ka na reuncana peusyariah. Daripada bank-bank konvensional nyang hana meurencana peusyariah pih. Di meunan lé jawaban keu masalah péng pinjaman dari bank. Nek, kiban? Péng ka? Oh, péng. Péng meukat sabé nyan. Karena nyan teumasuk barang nyang geularang. Karena idéh salah saboh barô seubut milék meunyoe nyang tapeubloe kon ata nyang hareuem. Sabé walau diri sabé nyan hana beunajis, tapi haram. Karena haram, malah meularat sabé nyoe leubeh brat daripada meularat khamar. Leubeh brat meularat sabu-sabu keutimbang minuman arak. Dum minuman arak mantong hareuem, nyoe sabé nyan leubeh ola hareuem, karena jih membunuh karakter manusia. Le takalon ureuëng nyang meuniaga sabé, droe geuh hana geukonsumsi. Jadi nyang konsumsi sabé rata-rata putôh urat saraf dum. Droe awaknyan nyang mita péng rot sabé hana konsumsi sabé. Meutai pih, meutai nyang pih ureuëng masyarakat biasa. Bak kamoe Samalanga na nyang ikoh takuyah teungeut-teungeut. Ha, na daerah toe gampông ngon dayah nyan, dua thon nyang ka likot. Ipeugah bak seubahagian masyarakat inan, pakon gakoh bak pandangan mata jih leumo. Jadi nak kurban, si kurban. Jadi nyan dum ka putôh saraf ureuëng nyang pip sabé. Di efek jih luar biasa mendatangkan mafsadah. Malah na sebahagian ulama-ulama dudoe nyan nyang geufatwa huköm jeuet poh maté. Meunyoe lagée lam kitab nyang geutanyoe beuet hana jeuet kheun lom, sabab lam kitab hana meutuléh. Sabab ata sabé nyan barô na lam padum ploh terakhir nyoe, meunyoe jameun-jameun kan hana. Tapi na sebahagian ulama di dunia, ulama-ulama di luwa nyang ka geufatwa jeuet poh maté ureuëng nyang mengedar narkoba bentuk sabu-sabu. Bana. Ureuëng hana seumbahyang peue ék jeuet seumbelih binatang, boleh. Sabab baca bismillah Allahu Akbar nyan sunat watée seumbeulihan, kon wajéb. Nyang barô hareuem binatang taseumbelih keupada seulaén Allah. Meunyoe hana taniet sapeue, keu Allah hana taniet, keu seulaén Allah hana taniet, haleue. Nyang barô hareuem taniet keu nyang kon Allah. Lagée buet ureuëng musyrik jameun geuseumbelih binatang untuk keu beurhala, untuk geupersembahkan keu beurhala gobnyan. Persembahkan kepada Tuhan, Tuhan nyang kon Allah, Tuhan bak kayée ureuëng Hindu na, ladôm bak kayée raya-raya meuiman nyang anggab na peue kheun, keukuatan gaéb inan. Sehingga iseumbelih, dikorbankan binatang untuk tujuan gata nyan, nyan barô hareuem. Adapun bu muslim ureuëng seumbelih hana syarat. Nyang penting bék diseumbelih untuk tujuan selain Allah. Berarti meudum muslim hana geusyarat, apalagi ureuëng nyang hana seumayang. Gobnyan muslim tapi hana seumayang, tarikus salah. Meunyoe jakeuet tajok keu tarikus salah, nyan idéh na dua boh surah. Meunyoe na peureunah geuseumbayang, dudoe tinggai kareuna ka beu-o, nyan boleh jok jakeuet, tajok langsong. Meunyoe dari phon balek hana peureunah geuseumbayang meukeuphon, nyan beu tajok jakeuet hana geuteurimong keudroe, payah geuteurimong lé wali. Kareuna gobnyan hana rasyid kheun. Ureuëng hana rasyid hana sah kabat. Jadi, jok jakeuet keu ureuëng hana seumayang, sah. Cuma hana göt. Peulom meunyoe ngon gara-gara tajok jakeuet tabantu nyan, membuat gobnyan seumaken terlena lam geutinggai seumayang. Hai geuanggab dum hana seumayang mantong geubri cit jakeuet. Tapi meunyoe huköm sah, seumbelihan sah cit. Lagée seumbelihan tajak luwa nanggroe nyang tukang seumeusie ureuëng kafé, meunyoe isi lagée syarak sah. Isi manok bak takue, nyang tukang sie kafé sah, jeuet pajoh. Nyang bék isi intang punggong jikoh atau intang pruet. Ha. Seulama isi nyan bék tujuan keupada nyang kon Allah. Nyan nyang syarat utama. Iya, napa? Geupeuduek takée kiban lé ureuëng tapa. Nyan tujuan watée geusie beda ulée, meunyoe gobnyan kadang sie geubloe keudée hana peue-peue, sabab jih bak ureuëng seumbelih phon kon bak tagun. Ha. Meunyoe watée geuseumbelih tujuan keu jén, han sah. Meunyoe watée geuseumbelih kareuna Allah, kon tujuan keu jén, dudoe lheueh watée ka lheueh maté manok nyan, barô teuingat geuh tapeuduek keu nyan bacut, nyan hana peue-peue. Jadi bak peurokon alasan gobnyan seumeusie phon peue tujuan. Meunyoe tujuan kareuna Allah, nyan hana peue-peue haleue. Meunyoe tujuan keu kon Allah, Abu that dudoe hana jadi geujok, teutap hareuem. Ha, meuseu keuneuk sie keu jén atau keu roh-roh nyang na bak kayée raya. Geusie keu roh nyan. Dudoe hana jadi geujok lé. Kareuna na jamé rumoh nyan teutap hareuem cit. Kareuna tujuan kalon, tujuan watée gobnyan seumbelih phon. Kon watée lheueh tagun. Nyang terakhir masalah ureuëng meuoperasi sesar peue na wajéb manoe wiladah. Ha, idéh wajéb manoe wiladah kareuna alasan jih melahirkan. Sehingga gobnyan walau melahirkan nyan lam keadaan tho. Melahirkan lam keadaan tho makna jih hana peue kheun cairan saat melahirkan ataupun kon rot jalur normal. Termasuk kon rot jalur normal, melahirkan ngon cara operasi sesar. Ha. Di surah nyang kana teutap manoe wiladah. Karena nyang kon rot jalur normal, rot jendela, kon rot pintoe. Baik deh, meunyoe lam kitab peugah na nyang melalui jalur adat, na nyang kon melalui jalur adat. Nyang penting lahir cara sesar nyang kon melalui jalur adat. Jadi teutap cit wajéb manoe wiladah. Biasa manoe wiladah nyang geugabong sigoe ngon manoe nifah eunteuk, TKB darah nifah. Nyang sama lagée ureuëng aborsi, peue na nifah peue hana. Darah nifah nyan darah nyang keuluar óh lheueh kosong rahim. Peu kheueh kosong rahim nyan óh lheueh meulahirkan lagée normal umu 9 bulan, atau meulahirkan umur bayi 4 bulan, sama jih huköm. Ladôm na 4 thon ka lahé, oh, 4 buleuen ka lahé, gugur, na. Lahé keuguguran, barô 4 buleuen janin ka lahé. Nyan darah nyang jiteubiet óh lheueh kosong rahim teutap geuhuköm darah nifah. Ladôm na anggapan ureuëng kareuna kon lahé lagée keubiasaan 9 buleuen, tantang kon nifah. Nifah jih kira nyan. Sabab makna nifah, darah nyang keuluar akiban sesudah baraah rahim. Itu nama óh lheueh kosong rahim, walau kosong dari mudghah, kon dari aneuëk, dari segumpal daging atau dari segumpal darah. Itu nama darah nyang keuluar óh lheueh kosong rahim, mandum geuhuköm keupada nifas. Walau janin nyan hana berusia 9 bulan. Berusia 3 buleuen, berusia 2 buleuen, nyan teutap geuhuköm nifas.